Syrian government forces are developing an advance against ISIS in the Yarmouk refugee camp area in southern Damascus. The Syrian Arab Army SAA and its allies have liberated the Al-Mujahideen Mosque, reaching Nataka Dam district, and captured a major part of the Zain district. This area is the last militant-held pocket near Damascus. If it is liberated, the Syrian capital will be fully secured. According to pro-government sources, the sides are still negotiating a possible deal that would allow ISIS members to withdraw to the Homs Desert. However, the deal has not been reached yet. So, government forces are developing their military operation in the area. Damascus and the local negotiations committee of the Rastan pocket have once again failed to reach a reconciliation agreement. Pro-government sources say that little success of the recent SAA advance in the area was one of the reasons behind the local negotiation committee's decision to not go forward with the deal. On April 22nd, Hayat Tahrir al-Sham, formerly Jabhat al-Nusra, the Syrian branch of al-Qaeda and its allies, shelled the village of Ghavar al-Asi and Qubaybat to show their unwillingness to accept any kind of deal. On the same day, ISIS ambushed an SAA unit west of the city of Al-Mayadeen in the province of Deir ez-Zor. According to the ISIS-linked news agency Amaq, ISIS members destroyed a bulldozer, an ammo truck, and a battle tank of the SAA. In March, the SAA and other pro-government factions conducted a limited security operation in the desert near Al-Mayadeen. However, this was not enough to re-establish security in the area. A number of ISIS units still operate in Homs Desert. They are capable of conducting hit-and-run attacks on government positions in the province of Homs and Deir ez-Zor. According to local security sources, ISIS cells are even plotting terrorist attacks in urban areas. ISIS's self-proclaimed caliphate was defeated. However, it is still a dangerous terrorist group which keeps a large presence in the Syrian-Iraqi border area and has a large number of cells across the region. The Iraqi government also understands the threat. On April 19, the Iraqi Air Force carried out airstrikes against ISIS in the Syrian province of Deir ez-Zor. The strikes were coordinated with the Syrian government. The Iraqi government said that more strikes will come if needed. A joint Iraqi-Syrian-Iranian-Russian intelligence sharing center operates in Baghdad. Après la frappe des missiles américains sur la Syrie, la Russie n'a plus des obligations morales de ne pas fournir les complexes S-300 à Damas, a déclaré le ministre russe des Affaires étrangères, Sergei Lavrov. Nous avons eu des obligations morales, nous avons promis de ne pas le faire il y a une dizaine d'années à la demande de nos partenaires bien connus. Et nous avons tenu compte de leurs arguments, ce que cela pourrait déstabiliser la situation, même que le moyen ne sert que pour la défense. Néanmoins, nous avons tenu compte des demandes. Maintenant, nous n'avons plus une telle obligation morale, a déclaré Lavrov. Les militaires de l'organisation terroriste Daesh ont mené le bombardement de Damas par les mortières, ce qui a causé 4 morts et 52 blessés. Parmi les victimes, il y a des enfants. Le bombardement a été commis des zones contrôlées par les terroristes Yarmouk et Hadjar al-Aswad et les missiles se sont explosés dans les quartiers Kadam, Maïdan, Tadaman et Zahra. Le ministre russe des Affaires étrangères Sergei Lavrov a déclaré que les soldats russes montreraient bientôt que le système de défense aérienne syrien a abattu une partie des missiles libérés par les États-Unis et leurs alliés. Il a déclaré que l'état-major russe a une image très claire. Nous avons regardé tout ce qui se passait en temps réel, en direct, de sorte que l'état-major est prêt de répondre pour les statistiques données, rapporte RIA Novosti. Au moins, les preuves que nos déclarations, nos calculs, notre arithmétique ne sont pas sans fondement seraient présentées par nos militaires, si je comprends bien, très bientôt, a déclaré le ministre.
Les dirigeants de l'État islamique ont accepté de céder des positions dans les régions du sud de Damas après que l'armée syrienne a lancé des frappes massives aériennes et des missiles, mais l'un des groupes de militaires continue de résister et refuse de céder. En réponse, les gardes républicains de l'armée syrienne et ses alliés palestiniens ont lancé des opérations terrestres dans les zones de camp de Yarmouk et d'Al-Qadam. S'attendant à un accord complet sur la remise, l'armée arabe syrienne continue d'infliger des frappes aériennes pour nettoyer les territoires restants des militaires. Si tous les terroristes dans le sud de Damas se rendent, la zone autour de la capitale syrienne sera libérée par les forces gouvernementales. Le chef du Centre russe pour la réconciliation des partis en conflit en Syrie, le général Yuri Evtushenko, a annoncé le début du retrait des militaires et des membres de leurs familles de la région de Kalamon orientale dans la province syrienne de Damas. Il a précisé que l'opération implique des unités de la police militaire russe, rapporte l'agence RIA Novosti. هلا بس يجي لي معي الطيران صوره خليكم ساشا بس
النصر. يلا يا شباب، يلا يا شباب، يلا يا شباب.
همم عالية وتجهيزات قوية لرجال الجيش العربي السوري بدأت بالتحرك عازمة لدخول مناطق الحجر الأسود ومخيم اليرموك بعد غدر التنظيمات الإرهابية وعدم التزامها بالاتفاق المبرم. هلا نحن فايتين لحتى نستطلع مواقع العدو. تمام. وان شاء الله اليوم راح نكون مسيطرين عليها كلياتها ورقتهم خاسره بهالموضوع هذا والامور تمام باذن الله. باذن الله بكره مثل ما قالوا الحجر الاسود اسم على مسمى باذن الله. حجر اسود. يا بيانا منطقة السخنة هذا الحكي جيد. المدفعية صارت معي وأنا صرت بالمكان اللي اتفقنا عليه هاتي محمد صالح قال الآن. يلا السلام. هاي الخطوط الأولى تبع الحجر الأسود. نحن هون المسلحين بيبعدوا عنا مسافة على مد النظر اقل من 500 متر. طبعا هلا حاليا نحن ما راح فينا نقرب لانه احتمال يكون في قنص وما قنص. هلا العمليه العسكريه راح تبلش بعد الرمايات التمهيديه يلي راح تستهدف المقرات تبعهم والدشم تبعهم اللي كانوا عم يخلصونا منها. تمام. الصديقة راح تتقدم لهون. نحن نقطة 19 تكون الهدف الأول. نعم. نقطة 19 راح تكون الهدف الأول، نحن بعدين بدنا نكفي المحور هذا. نقطة الجامعة وين؟ هاي نقطة الجامعة. حلو. على 19 رقم 1. الأول الدفاع الأول للمسلحين للدواعش، أخذنا هذا الخط طيبة لداعش خالصين يعني. هذا التاريخ لازم يكون مقدس، لازم يكون ذكرى، لأنه اليوم راح نريح الشام من أنجز خلق الله اللي هن الإرهابيين داعش. ونحن معركتنا اليوم راح تكون معركة ليلية، والمعركة الليلية تعتمد على الهدوء وعلى التسلل، وانتم النخبة، نخبة مشاة الجيش العربي السوري. ومع دخول عناصر المشاة واستمرار التمهيد الجوي والمدفعي كانت القادة تتابع لحظة بلحظة سير العملية مع توجيهات كان لها الأثر الأكبر بنجاح كسر خط الدفاع الأول لهذا التنظيم الكافر. عند الجامعة يمين واقرب. مو بدي اياك، بدي على اليمين. يمين في بناء كبير، في بناء كبير جامع بوش مدفع وعلى اليمين بناء كبير قريب عليه امامه. هذا بدي عليه انا، هذا صالح كويس. الحركة على كل هون هلا علي اليمين، في يمينه بناء واقرب على الدبابي، يمينه واقرب على الدبابي. جهز لي عليه قذيفة يلا بالطابق الارضي، خليه يركز لي على الطابق الارضي متفجر. قالوا كان بدنا نسعى على الغرب شوي، كان بدهم للغرب شوي، اجى غربي اكثر.